Hwnkhe aja takhukno tini kok thaisa thaini sungna muchungmani do. Tini o jaga to phai nuk phaikha kaisa program rokni stage rok tangjak, light rok rwjak, kujak sachojak no hwnkha khe amo tamo ni bagwi tini khlaijak kha? Omo khe actually sinamo, je Sikla Society bodolni hukumutwi, Happy New Year ni upolokhe chwng program kaisa khlainani. Happy New Year phuru khlaina tongmani no. Chwng somoi maliya, chwng khlai maliya. Hwnkhe Happy New Year ni upolokhe no chwngbo khlainai. Chini oro tabuk Omendra Nagar out ni wngtwng, Sonacharan para o chwng omo agi simi babijak. Happy New Year o khlai maliya chwng tabuk 4 tarikh o ma khlaikha. Chwng chini oro ni society ni theke chwng tini program, Happy New Year ni upolokhe no khlainai. Chini oro program khlaimani uddesho wngkha, chwng omono teibo chini para no teibo kwrak khlai songchanani, hoitoba teibo jemon kaham khlai tonani aboni bagwi chwng omono program khlaimani tako. Hwnkhe aboni bisingo tei kaisa sana kwlaio. Tabuk chini oro kaham no choli tongo Sikla Society o, aboni bisingo chwng teibo phunukna muchungmani. Tabuk chwng kemni chubachu maya phano chwng niji sak baithang parani hisabwi chwng omono kwrak khlai bachanani bagwi chwng omono program khlainai phunukha, nijini sak baithangno khlai phunuknai hwnwi chwng kwrak khlainai hwnwi chwng uansugwi khlaimani tako. Phaichingo salaikha kino, hwnkhe chini sound bo kisa lerwi thangkha, lerwi thangmani karon no phai wngkha, bongni gari kisa nosto wngkha bo, Takarjala hoite Gabudi lamao kisa nosto wngkha hinwi khwnao, kisa lerkha. Kok kwrwi chwng jokhon kwrak khe tongkha ba chini logi je supporter nai borok bo kaham no uansuk khna, sound nosto wngphano to chwng to khlainai khlainai no. Chwng norokmo tongya, abo to chwng joto saimano. Tamo hinwi saisinai tabuk eko sound to sokpaikha, emni sokpaikha, hwnkhe chini singer song to phainai, chini da swkang phainai bai pyramid, aborok phainai, hwnkhe chini da Sumit song phainai, hoitoba chini Bipul song phainai, bebak phainai, bebak tabuk dorona, khwnatok khwnatok rwchap kwrwng, mwsa kwrwng. Borok bo phainai, chini manager babu hinwi jotono sinio, borok bo phainai. Aboni bisingo tai tamo hinwi saisinai, chwng bongno hamjakha, parani borok hamjakha, chwng bongno tubui khlai rwnai, buino phunuknai, hoitoba chwng nijino kwrak khe uansukha. Omo haino tako, aswk to kok sana thangliya ang bo. Tamo khe chwng chini society no teisa kwrak khlai taklai se aswk khlaikha. Aboni pore next time o chwng teibo kwrak khlainai, teibo hachal hachal ni singer rok hoitoba mwsa kwrwng thwng, jekunu rwchap kwrwng thwng, bongno tubui chwng teibo next time o kwrak khlainai, chwng bachana hinwi tongo. Aboni bisingo sorkar jodi chwngno chubakha hinkhe borok chubanai, chini oro chwng chini society o club kwrwi, club nok rok jodi borok rwna muchungkha hinkhe bo chwngno borok help khlai rwthwng, aswkno tako. Hwnkhe nwng program no khe koita ni theke cholinai ba? Chini program hwnkhe to chini, emni khe to, 11ta theke chwng phungni 4ta jora rok choli rwnai hinwi chwng uansugo. Abo hai to joto jaga no tongo, chwng phung sarikni 6ta ni simi 12ta jora khlai khe, horni 12ta ni pore baksa nok hachal tongo, baksa gana tongo. Borok thanani akhumnai kosto tongo, hwnkhe hai wngwi chwng aino phunuknai hinwi uansukha. Tai tamni sasinai, hwnkhe tobo chwng tei kaisa kok sorkar no chwng kaisa chini oro club ni nok rokni bagwi chubachu chwng sano ta. Chwngno kisa register khlai rwnani bagwi. Chwng proti bosor no chikon ni theke kotor kotor khlai phaikha, chwng puja wngthwng, jekunu wngthwng kai tongo, tamkhe o amphai club nok khlainani bagwi, hai khlainani bagwi hinwi chwngno kebo support rwnai kwrwi tako. Tamkhe chwng mojiri thwng riya thwng chwng kwrak khlai bachai tongnai. Borok chwngno jodi chubachu rwkha hinkhe chwng aboni bisingo se kwrak khlai phunuknai. Hai tako. Aswkno.